Республикаса УФСИН-ын уджалысьяс пырӧдчисны «Вахта памяти» ставроссияса акцияӧ, мый пансис август 22-ӧд лунӧ. Сэки казьтывлӧны туялан котырлысь погибнитӧм сотрудникъясӧс, кодъяс пуктісны олӧм удж вӧчигӧн. Тӧлысь чӧж налысь гуяс дӧзьӧритісны, паныдасьлісны рӧдвужыскӧд, а нӧшта висьталісны томуловлы уджъёртъяслӧн подвигъяс йылысь. Паськыдджыка миян водзӧ мунысь сюжетын. Память видзан сисьяс ӧзтісны УФСИН-ын уджалысьяс. Казьтылісны уджъёртъяссӧ, кодъяс погибнитісны чужан мулысь безопасность видзигӧн. Ставроссияса акция «Свеча памяти» дорӧ йитчисны и веськӧдлысь, и став сотрудникъяс. Вежа Стефан вичкоын сулалісны служба. На сегодняшний день по России 433 погибших сотрудников УФСИНа. Талун Россияын миян 433 погибнитӧм уджалысь, Комиын квайтӧн. Татшӧм мероприятие мунӧ ставроссия пасьтала. Общественнӧй сӧветӧ пырӧдчысь владыка Питирим нуӧдіс служба. Та кындзи службаяс мунӧны и мусульманаяслӧн, мый нуӧдӧ Комиын хазрат Гаязов. Тӧлысь чӧж сотрудникъяс нуӧдісны погибнитӧмаяслӧн матыссаяскӧд мероприятиеяс, весалісны гуяс, кадетъяслы котыртлісны мужество урокъяс. А том да выль уджалысьясӧс тӧдмӧдісны Комиын уголовно-исполнительнӧй системалӧн историякӧд. Мы вспоминаем и чтим память сотрудников, погибших при исполнении служебных обязанностей. Ми видзам погибнитӧмаяс йылысь память, ми дӧзьӧритам инӧд да порядок, видзам йӧзӧс, тшӧкыда пуктам ассьыным олӧмъяс та могысь и казьтывлыны погибнитӧмаясӧс миян мог. Ставроссияса акция «Вахта памяти» пансис август 22-ӧд лунӧ. Медшӧр мог — котыртны системаын уджалысьясӧс, мед кутны тӧд вылын уджъёртъяслысь подвигъяс да видзны страналысь аскиа лун. Наталья Муравьёва, Дарья Вологжанина, «Юрган» телеканал.